Eso, eso, bonita, linda y hermosa. Muy bien. Pero falta todavía poner más del piso y de las paredes. Mira, falta forrar. ¿Ah? Falta forrar todavía. ¿Te gusta tu casa? Sí. Ya te voy a poner uno de estos. Mira, ya tengo inquilino. Sebastián, ¿a vos tu amiga ahí? Creo que les gustó. Mira, le forré con plástico industrial todo, todito. Va muy bien. Sí. Estamos contentos.